1900 שנים של רדיפה בלתי פוסקת לא הכינו את העם היהודי למה שעתיד היה להתחולל בין השנים 1939 ל-1945. העובדה שאומה מודרנית שניצבה בחזית הקדמה במדע וברוח היא שביצעה את הזוועה המחרידה בתולדות האנושות היא חידה בעיני רבים עד היום הזה. ס'איז אבער געווען אזוינע מאורעות בלתי רצויות אין דעם דור שלפנינו, וואס כמה וכמה האבן דאס אויך געזען בעיני בשר שלהם, אזוינע גזירות ורחמנא ליצלן שמדות וואס איז קיינמאל נישט געווען אין אלע דורות. וואס דאס איז טאקע ניט קיין מבול פון מים, דאס אבער וימח את כל היקום רחמנא ליצלן, היה לא תהיה, האט מען דאס געזען אויף די מובחר שבמובחר פון בני ובנות ישראל. אט דאס וואס האט געטראפן לעיני בשר שלנו מיט עטליכע צענדליג יאר צוריק, איז דאס א זאך וואס קיינער האט זיך נישט געקאנט פארשטעלן אז בני אדם וועלן זיך אזוי אויפפירן, על אחת כמה וכמה בני אדם וואס האבן שטאלצירט וואס זיי זענען אט א דער פאלק וואס האט פון זיך ארויסגעגעבן בעלי חכמה ביז גאונות בחכמה שלהם, נאר אין חכמות חיצוניות, און אויכעט אין תורת המוסר כאמור, ביז אויכעט אין תורת החקירה אין חכמת החיים. און אף על פי כן האט מען דאס געזען בעיני בשר ביידע זאכן, די פעולות בלתי אנושיות לגמרי, וואס קיינער האט זיך דאס נישט פארגעשטעלט, און צוזאמען דערמיט ווי אזוי מען באגרינדעט דאס און מען זאגט אז דאס איז א תוצאה פון די תורת המוסר שלהם און תורת החקירה שלהם און תורת החיים שלהם, און דאס ווערט אנגענומען על ידי כמה וכמה, ניט נאר רבבות בני אדם, נאר כמה וכמה מיליאנען מענטשן. און בשעת מען זעט וואוהין דער העלם והסתר פון וועלט קען דערפירן, זעט מען ערשט דעמאלט דער יתרון החכמה האמיתית, וואס דאס איז באגרינדעט און פארבונדן מיט חכמתו של הקדוש ברוך הוא, ווי ארויסגעבראכט אין קלארע ווערטער אין תורה. וואס תורה ווערט אנגערופן תורה אור, ווארום זי גיט א ליכטיגע און א קלארע אנווייזונג וויאזוי מען דארף זיך פירן בכל מאורע ובכל ענין ובכל פרט, איז דווקא דעמאלט גייט מען אין אן אופן פון אור אמיתי, אין אן אופן פון חכמה אמיתית. זאגט מען אז אין דערויף קען מען דאס אויכעט אויסנוצן, אז בשעת ס'קומט צו גיין איינער א קלוג קלוגינקער און הייבט אן איינשמועסן וואס קלאמערסט זיך אזוי אין תורה און וואס ביסטו אזוי זיך מוסר נפש אויף אידישקייט וכיוצא בזה, ס'דא נאך פעלקער, ס'דא נאך הנהגות, און ס'דא נאך כמה וכמה שיטות, סיי אין מוסר, סיי אין חכמת החיים, סיי אין חקירה, ובכל עניינים כיוצא בזה. באווייזט מען אים במראה באצבע ואומר זה, אט האט געטראפן אין אויף דיינע אויגן, דורך אזוינע וואס זיי האבן שטאלצירט מיט חכמת המוסר און חכמת החיים און גאונות אין חכמת חיצוניות, און בשעת ס'איז געקומען למעשה בפועל האבן זיי געטאן אזוינע עניינים וואס מ'האט קיינמאל נישט געקאנט משער זיין אז בני אדם אפילו אדם הדומה לבהמה בפשטות, ניט ווי דער לשון אין תורה, נאר ער דומה לבהמה בפשטות, זאל ער זיין אויף אזוי פיל א בחשך הולך, אז ער וועט טון נאר די און די מעשים, און ניט נאר דאס וועט אים ניט שטערן צו תורת המוסר שלו, ער זאגט אז דאס איז די תוצאה פון זיין חכמה אין תורת המוסר. בנוגע לענינינו, מען וויל זיך רעדן אלץ וועגן עניינים המשמחים, איז דאס וואס מען זאגט לכאורה דער סיפור פון פרשת נח איז דאך געווען א זאך וואס איז געווען מיט כמה וכמה טויזנטער יארן צוריק, לכאורה קען מען אויף דערויף נישט זאגן התורה היא נצחית, בשעת תורה אליין דערציילט אז דער אייבערשטער האט זיך געשווארן אז לא יוסיף פן יוסיף, מער וועט עס נישט זיין. און וואס איז דא דער קאכן זיך און לעבן מיט דער צייט, מיט דעם שיעור פון אין פרשת נח? ענטפערט מען אויף דערויף, זאגט מען א אידן אז בשעת ער איז טאקע פילט זיך אז ער איז איין און איינציגער, איז איידער מ'ברענגט אים די ראיות אז ער האט צוזאמען מיט זיך כמה וכמה, ולכל לראש איז הקדוש ברוך הוא עוזרו, דערציילט מען אים א מעשה כפשוטו, אז ס'איז געווען א דור ווי באשריבן אין פרשת בראשית בסופה בארוכה, און אין דעם דור איז געווען איין און איינציגער מענטש, קודם מתן תורה, איין און איינציגער מענטש, אבער דער מענטש האט זיך געפירט אין אן אופן אז ער האט פארדינט דעם נאמען און דעם תואר פון צדיק תמים היה. איז אט אט דעמאלט ניט נאר ער איז מנצח און בויט אויף אן עולם חדש מיט א הנהגה חדשה, נאר נאך מערער ער מאכט נח נח, נחי בתחתונים און נחי בעליונים, און דאס זאגט מען יעדער אידן אז ער דארף דערמיט לעבן, ניט קוקנדיק וואס ער באטראכט זיך אז ער איז ניט גענוג שטארק, אדער אין זיין סביבה איז ער איין און איינציגער. איז ניט אריינגייענדיק אין די שקלא וטריא צי דאס איז אזוי צי דאס איז ניט אזוי, זאגט מען אז לכל לראש צו זיין התעסקות אין הפצת הטוב והישר והצדק, אנהייבנדיק פון דעם עיקר הטוב והישר בעיני הוי' אלוקיך, לימוד התורה וקיום המצוות, איז עס לגמרי קיין שייכות ניט ענטפערן אויף דערויף אז ער איז איינער. והא ראיה אז כבר היה לעולמים וואס איז נאך געווען פאר מתן תורה, און ער איז טאקע געווען איין און איינציגער, אותו ראיתי לבדי, בזכותו איז ער געווען אשתו ובניו ונשי בניו, אבער ווער האט עס אויפגעשטעלט? האט עס אויפגעשטעלט דעם עולם חדש, האט אויפגעשטעלט איין און איינציגער אנטקעגן אלע איבעריגע די וואס האט זיך געפונען אין וועלט, איז ניט נאר ער כאמור ס'איז געווארן א נחי, און ס'איז געווארן א נחי בעליונים ונחי בתחתונים, נאר ווי די צמח צדק ברענגט אראפ פון די מדרש אז דא שטייט דער ענין פון גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו, וואס דעמאלט וועט זיין בגלוי מנחת יהודה וירושלים כימי עולם וכשנים קדמוניות, וואס ער טייטשט עס אפ אין מדרש כימי עולם וכשנים קדמוניות ווי ס'איז געווען אין ימי נח.